El desarrollo de la vida en nuestro planeta se caracteriza por la interrelación entre los diferentes organismos y el medio ambiente. El estrecho vínculo entre los factores bióticos y abióticos de un ecosistema crea un equilibrio dinámico con cambios continuos regulados por la propia naturaleza. Estas interacciones determinan la existencia de formas de vida específicas para cada ecosistema. Por ejemplo, la cantidad de agua, de luz solar y el tipo de suelo determinarán las características de la flora que se desarrolla en un entorno determinado. Y del tipo de flora y de los factores abióticos dependerá la fauna de un ecosistema. La preservación de este delicado equilibrio se ha visto amenazada por las acciones del hombre, quien se ha dado a la tarea de dominar a la naturaleza para poder subsistir. La ruptura de este equilibrio ha puesto en riesgo la permanencia misma de todas las formas de vida. Uno de los ecosistemas con mayor riqueza de recursos y que padece un grave deterioro ecológico es el bosque. Habitados principalmente por árboles, los bosques albergan una gran variedad de especies de la flora y la fauna de nuestro planeta. Esta característica hace de los bosques auténticas bodegas de recursos indispensables para el desarrollo de la vida. Recordemos simplemente que la flora es la base de todas las relaciones de los seres vivos. Los individuos que la conforman son los únicos capaces de convertir la materia inorgánica en materia orgánica a través de la fotosíntesis. En este proceso, también se origina el oxígeno atmosférico que emplean todos los organismos para realizar sus funciones vitales. Una de las aportaciones de los bosques consiste en actuar como esponjas para mantener la humedad del medio ambiente. Al cumplir esta función, participan directamente en el ciclo del agua y contribuyen al mantenimiento de la estabilidad climática, evitando así que se presenten cambios bruscos de temperatura. Los bosques protegen los suelos al impedir que la acción directa del agua y del aire los desgasten. Por ejemplo, cuando llueve, las hojas de los árboles amortiguan el paso del agua. Esto evita que la lluvia caiga directamente al suelo. Entonces el agua escurre y puede penetrar hacia el subsuelo, donde abastece a los mantos freáticos. Además, las raíces de los árboles forman una red que sirve como armazón y evita el desgaste de los suelos. Básicamente existen dos clases de bosques: los bosques tropicales y los bosques templados. Los bosques tropicales reciben este nombre debido a que se localizan entre el Trópico de Cáncer y el Trópico de Capricornio. También se les conoce como selvas. Su temperatura es constante durante todo el año y presentan altos índices de humedad debido a las constantes y numerosas precipitaciones. Los bosques templados son propios de las zonas templadas y frías. Se localizan en regiones montañosas y solo a partir de ciertas altitudes. Representan el 50% de los bosques que existen en el planeta. El avance de la civilización y el crecimiento demográfico han llevado al hombre a devastar gran parte de la naturaleza, en especial las zonas de los bosques.
Basta consultar unas cuantas cifras para darse cuenta de ello. Por ejemplo, originalmente el 90% de la superficie de Europa estaba cubierta por bosques. En la actualidad, solo en el 20% del territorio de aquel continente existen zonas boscosas. Esto implica la desaparición del 70% de los bosques europeos. De manera similar, en otras regiones del mundo como los Andes y Brasil, se han destruido grandes extensiones boscosas. Este acelerado proceso de deforestación tiene su origen en la manera en que el hombre ha utilizado los recursos de estos ecosistemas. Para el ser humano, los bosques y en forma específica los árboles han sido proveedores de una gran cantidad de materias primas. Prácticamente, el hombre ha aprendido a aprovechar cada una de las partes de los árboles con fines comerciales o de supervivencia. Del follaje extrae grasas, de la savia obtiene melaza, hule y chicle, y de la corteza, sustancias medicinales. No hay que olvidar, por supuesto, el gran recurso que representa la madera y su empleo en actividades tan diversas como la fabricación de muebles, la industria del papel y de otros utensilios. Además de la comercialización de estos productos, los bosques han sido arrasados por otras razones. A lo largo de la historia, las zonas de bosques han sido taladas para convertirlas en territorios agrícolas o ganaderos, o bien en lugares destinados a asentamientos humanos. Cuando el hombre apareció en la Tierra, las alteraciones que ocasionaba al medio ambiente eran rápidamente subsanadas por la naturaleza. A partir del descubrimiento del fuego, las comunidades humanas empezaron a utilizar mayores recursos de los bosques, pues necesitaban madera como combustible. Otro cambio determinante en la difícil relación de los seres humanos con el medio ambiente sobrevino cuando fueron descubiertas la ganadería y la agricultura. Estas actividades permitieron al hombre establecerse en un solo lugar. En otras palabras, el ser humano adoptó una forma de vida sedentaria. Al abandonar sus costumbres nómadas, las comunidades empezaron a construir sus propias casas. Ya no era necesario buscar cuevas como habitación temporal. Las nuevas necesidades de la vida sedentaria exigieron al hombre aprovechar de otra manera los recursos naturales. La madera de los árboles no servía ya solo para obtener combustible. Era también la materia prima para la fabricación de las casas, corrales, muebles y utensilios diversos. Aunque en un inicio el impacto ambiental de este uso de los bosques y de los árboles pudo haber sido mínimo, conforme la raza humana aumentó en cantidad y se extendió hacia otros territorios, las consecuencias de sus acciones fueron más graves. La velocidad de consumo rebasó a la capacidad de regeneración de la naturaleza. Las crecientes necesidades de espacio y de artículos producidos industrialmente han exigido cada vez mayores recursos de ecosistemas como el de los bosques. En la actualidad, la franca ruptura del equilibrio ecológico ha contribuido a la pérdida de la biodiversidad. Muchas de las especies de seres vivos que dependían de la vegetación y del ecosistema de los bosques han desaparecido o se han alejado de ese medio. La extinción de los bosques representa también la extinción de las especies que los habitan. Todo ello afecta no solo a las especies que desaparecen, sino también al ser humano. En México, la deforestación ha ocasionado diferentes grados de erosión en el 80% del suelo. Esto implica una severa disminución de recursos para la subsistencia de todas las formas de vida.